Isuro ti Biblia, ipapay kada kayo ay tanabsat iti si Bubuktel nga Church of Christ, iti borong nga tulag, ti Iglesia nga malasin yung isong binangon na Aposo Kristo, beten iti panangaramat na iti mesa kopa, ken tubog ti ubas, ken may sa tinapay, nga awan iti labadora na, iti na panagkomunyon. Dito nga programa ay tanabsat isuro ti Biblia, dito iti pakasurusuruan tayo, pakatinggaran tayo, kadigito umiso, nga awan surok awang kurang, nga sasao ni Aposo Kristo. Dito nga programa isong isuro na iya ti nasantuan nga saso iti hapo kapsat iti doktrina na Aposo Kristo. Ket ditoy amukin pa-check nga aditi madadal tayon iti nga programa kapsat iti timon dito nga programa ni kapsat Dario Estabilio ken ni kapsat Edgar Corpus. Awan da pelang kadagiti nga gundaway ay tinabsat iti mangisandi iti numutibiyang ti kapsat yo Medibal des Batangan manipud iti San Marcelino dingras Ilocos Norte. Ken kastameten nga alakman deti nga gundawa iti panagyaman kada kayo iti tinabsat kada kayo amin nga mangi-share watching and listening to our FB Live ken kastameten deti nga estasyon iti RPN DCRL Batak. Ket sa pela kong magabsat, agpatpatuloy kayo nga makipagtaktok takunay na iti tunggal may sagada kami. Ken kastamet nga pagyamanan tayo iti amang matmaton dating estasyon ni Mr. Sadjan ken kastamet iti technical control tayo ni Engineer Mark B. Tulyao. Ket sa pela kong magagabsat, maanusad da kami nga makikadda ken mangtarabay iti alas-od iti sumagmamano nga minutos. Kita alawing kagabsat bigbigek ti tunggal may sagada kayo nga sapel ako agpatpatuloy kayo nga agdengeg iti deti nga programa ti isuro iti Biblia. Alawing kapsat iti deti nga radungan daway hindi manadalan di mesa ko na metlaying ni Apostol Pablo manipud iti Efeso iti chapter 2 iti verses 11 to 12. Gapuna laglagi penyo nga di na minsan da kayo nga hentil iti lasag managan kay idi ti di pan nakakugit gapo iti dayjay managan pan nakakugit iti lasag nga ramid iti ima. Idi a tiyempo nga awan kay paiken Kristo, asaan kay anairaman iti panakipagili iti Israel, ken gangganet kayo iti may papan kadigiti tulag ti kari. Nga awan tinanamayo ket adda kay diti lubong nga awan ng Diyos. Adda iti nga gundawi kagabsat kahit kuman nga paulwan tayo deti nga adal to iti tulag ti kari. Ngamin kagabsat ti tulag ti kari, inaramid ti Diyos, nanipod idi, tiyempo kadigiti amma, digiti mamad to Israelitas ken kastameten kadigiti nga gundaway adda DJ intulag iti Dios iti tunggal maysa iti nabsat sana nairaman digiti hentil iti mapan iti tulag iti kari iti kabaudyanan nairaman digiti hentil ti bendisyon anay kari gapo iti bin-in ni Abraham kitaan tayo iti dayti nga adal no kasano anak itulag ti Dios ken Abraham iti kari ti Dios ken Abraham. Manipod iti Genesis, iti chapter 12, iti verses 1 to 3. Ket ni Hiuba kinunana ken Abraham, pumanaw kay iti dagam, ket kadagiti kabagyam ken iti balay ni amam, ket mapan ka iti daga, nga ipakitak to ken ka, ket aramiden kanto adakkel pagarian, ken bendisyonan kanto, ket padakkelekto tinagan mo, ket si kanto ti may sa bendisyon, ket bendisyonan anak to, digiti mamen bendisyon ken ka. Ket ti mangilunod ken ka, ilunod konto. Ket bendito dakanto, ken ka amin, digiti kapututan iti daga. Dito nga gundawi kapsat, adda di ingkari iti Diyos, ay tinabsat ken Abraham, nga may sa nga tulag ken kastameten, nga may sa nga daga, nga ipakita na ken kuana, ket daytoy, itinda pagyanan, ay tinabsat. Amuyo ka din, anya dati nga daga. Isu daytoy kakapsa DJ daga iti Kanaan. Agbalin nga dakkel a nasyon daytoy iti ingkari iti Dios ken Abraham. Ipan na DJ daga nga Kanaan wenno daga nga pagkakarianda ket agbalin nga may nga dakkel a nasyon ti kapututan ni Abraham. Mabendisyonan digiti amin na nasyon kapututan iti daga gapo iti bin-i nga iso itatta iti kari iti Diyos ken Abraham. Reporente kagabsat no anya, dayti nga bin-i. Anya dayti nga tulag ti kari, nga iso daytoy iti maysa nga paggapuan iti bin-i, nga iso daytoy nga makipagili. Ken mairaman digiti hentil iti bendisyon gapo iti dayti bin-i ni Abraham. Iti katungpalan ti kari, ti panagtagikwa iti daga ti Kanaan. Iti muna kakabsat nga kariti Diyos, iso di panang tagikwa.
ni Abraham iti Kanaan, ngisudet iti muna nga kari iti Dios. Ket sinuret ni Abraham timbaga ti Dios. Manipod iti Genesis iti chapter 13, iti verses 12 to 15. Ni Abraham nagtaeng iti daga Kanaan, ket ni Lot nagnaed kadagiti il-ili ti tanap, ket inyalis na ti sapaw ng agtungpal iti Sodoma. Ket digiti tao at taga Sodoma dakes da idi, ken managbasol da unay amay busor ken Hiuba. Ket ni Hiuba kinunana ken Abraham, kalpasan ti panakaisina ni Lot ken kuana, intan nawag mo ita dagiti matham, ket kitay manipod iti disuayan mo, nga agpaamyanan, ken agpabagatan, ken agpadaya, ken agpalaod, taamin adaga amakitam, ited kunto ken ka, ken iti putot mo, iti agnanayom. Dayti kakabsat iti dakkela kari, iti Diyos ken ni Abraham. Ngayso nga natagikuan na, dijay daga Kanaan, ket amin iti lawlaw na agpatingga iti pagkitaan ni Abraham, dijay ket bagi ken kastamitin, ti kari iti Diyos, bagi nga agnanayon iti kapututan ni Abraham. Ngem, adday ti maysa nga pakariribukan ni Abraham, maipanggip, wenno may papaan, iti dijay bini, nga kunana, dayti nga bini isunto iti mamagmaymaysa, iti hentil ken kastamitin, dagiti Hudyo ay tinagabsat. Kaya detoy, nga mabasa met lang iti Genesis, iti chapter 15, iti verses 1 to 5. Kalpasan di kiti abambanag imay ti sao ni Hiuba ken Abraham, iti may sa aparparmata. Akinunana, di kaagbuteng Abraham, siyak ti kalasag mo, ken ti gunggunam anawadwad unay, ket ni Abraham kinunana, o hapo Hiuba, anya ti itdem to kanyak, idinto asyak aglabasak nga awan anak ko. Ket ti agtagikuan to iti balay ko isu ni Eliezer at taga Damasco. Ket ni Abraham kinunana, kitaim sa anak nga inikkan iti putot. Kitadtoy at imay sa anayag iti balay ko isu ti agtawid kanya. Kitadtoy ti sao ni Hiuba imay ken kuan ako nana. Dahito yung alalaki saan tong agtawid ken ka. No di ket ti agtawid to iti uneg mo isu ti agtawid to ken ka. Ket impanay tiruar ket kinunana, kitaim ita iti langit, ket bilangim di kiti bitbitwen. No mabalin mo abilangin ket kinunana ken kuana, kastanto di kiti putot mo. At dating imbaga iti Diyos ay tinagagabsat. Maripartayo, dati ko na ni Abraham ay tinagagabsat, kasano ngagbalin, nga agtawid manipod iti uneg na wenno kapututan na, idinto nga kunana aglabas akon ket awan iti anak ko. So, daytoy ay tanabsat, dahiti ti mangipakita no kasano iti bilig pannakabalin iti Dios. Gapot ati kari iti Dios ken Abraham, iso iti paggapuan iti tulag iti kari, iso iti paggapuan ti kapututan na, nga iso daytoy iti paggapuan dijay nga bini. Idinto nga ni Abraham ay tinagkakapsat ket aglabas enunong lakay unayin. Iso nga, dati nga ba nagkakapsat, makita tayo. Ngawan iti imposible iti Diyos no anya iti kayat na nga maaramid ay tinagkakapsat. Iso nga, mabalin, nga may kita tayo ditoy, nga ni Abraham ay tinagkakapsat, medyo teko natin nga nakapoy, di pa nagpamati na iti Diyos kakapsat. Gapot at ipampanunuten na, mabalin di kinataeng na, di kinalakay na. Ngem, ulit kakapsat, awan imposible iti Diyos, no agtalek tayo ken kuana. Ituloy tayo kakapsat. Tisungbat ti Diyos iti problema ni Abraham. Inikkan ti Diyos kakapsat, iti sungbat iti problema ni Abraham. Nga manipod iti Genesis, iti chapter 17, iti verses 5 to 6. Ket dinto maawagan ng tinagan mo nga Abraham, ngem tinagan mo isunto ti Abraham, ten kabil kan nga ama, dagiti adu a pagpagarian. Ket pagbungain kanto, itinawadwad unay. Ket aramiden kanto a pagpagarian, ken arari, agtaod danto ken ka. Iti Genesis, iti chapter 17, iti verse 19, ket ti Diyos kinunana, pudno unay, ni sarang asawam, mangyanak to ken katimay sa lalaki, ket panaghanam to iti Isaak, ket patalgedak to iti tulag ko ken kuana, apanag kaysa, ngagnanayon, kadigiti putot na, iti kalpasan na. Dayti kakabsat, makitan di jay kari iti Diyos, iti may kadwagundaway. Nga kunana,
may mangyanak ni Sara iti maysa nga lalaki ket panaganam to iti Isaac. So adda DJ shertong ay tinakakabsat. Talaga nga daytoy ket mabali nga daytoy ket mapasama. Gapud daytoyen ingkari ken ibagan iti Dios ken ni Abram ay tinakakabsat ket kunani jay saan to nga maawagan ti Abram tinagan mo ngem ket di ket Abraham. Isu nga daytoy makita tayo kakabsat, ulitek mo na no anya iti ingkari iti Diyos ay tinagabsat ket dahit iti aramiden na. Sumarano kakabsat ko na napay. Iti Genesis, iti chapter 21, iti verses 1 to 3. Ket ni Hiuba sinarungkara na ni Sara, kas nasauna iti. Ket ni Hiuba naramid na, ken Sara kas iti ingkari na. Ket nagsikog ni Sara, ket nangyanak ken Abraham, iti maysa alalaki. Iti kinalakay na, iti tiyempo na ito ding, akinuna na ti Diyos kenkwana. Ket ni Abraham, impanagan na iti anak na anayanak kenkwana, ngimpas ngay kenkwana ni Sara iti Isaac. Daytoy ay tinagagabsat, iti sungbat. Dijay pampanunutin ni Abraham, dijay kari, iti Diyos kenkwana kagabsat. Iti umunang ingkari na, ipan na, di daga nga kanaan, ket amin, nga pagpatinggan ti panagkita na, manipud abagatan, daya, laud kenamyanan, bagin to, iti putot na. Iti makadwa kakabsat, isa di jeng karina nga addan to ken kuana, jay putot na nagtaod ken kuana, iti agbalin, nga ado, nga nasyon, dito iti paggapuan na, ay tinagakabsat. Kiti jay kari ti Diyos, natungpal, ay tinagakabsat. Ituloy tayo kakabsat no kasano, DJ tulag ti kari, iti Diyos ken Abraham, ngiso dayto iti pagtaudan DJ maysa nga bini. Ti pinagbali na dakkel na nasyon iti putot na. Iti putot ni Abraham ay tinabsat, dua nasyon manipod ken Isaac. Nga mabasa dayto iti Genesis, iti chapter 25, iti verses 21 to 26. Ket ni Isaac nagdawat ken Hiuba, amay pon ti asawa na. Talupes idi, ket ni Hiuba inanugot na ken ni Rebeka, nga asawa na, nagsikaw. Ket di kiti anak, nagsinalisal da iti uneg na, ket kinunana, no kasta ti maaramid, kasano ti panagbiag ko? Ket napan anak iuman ken Hiuba, ket ni Hiuba kinuna ken kuana, dua anasyon at dada itatyan mo. Ket dua nga ili masinadan to itaunig mo, ket ti maysa nga ili, napigpig santo ngem ti sabaling nga ili. Ket ti inauna ag serbinto iti inaudi. Ket iti nagtengaanen digiti aldaw a panaganak na, adtoy adda digiti singin iti tiyan na. Ket imuna arimuar nalabaga ket nabungon iti muldot akas maysa apagan anay, ket pinanaganan da iti Esau. Ket kalpasan na, rimuar ti kapsat na si kakapet ti iman iti mukod ni Esau, ket napanaganan iti Jacob. Ket ni Isaac, nagtawen iti innem apulo, idiin niya nakida ni Rebeka. So, makita tayo dito'y ay nagkakapsat. Nga ni Abraham, pinutot na ni Isaac, ket ni Isaac kakapsat, pinutot na digiti duwa nga singin, manipod kini Rebeka, ngiso de Esau, ken ni Jacob. Ket dito'y, nga kuna iti Diyos, daytoy nga dua agsinalisal na ken kastametin digitoy duwanto nga nasyon kunana ay tinagkakabsat. Ngiso daytoy itata, tiri pa rin tayo ay tinagkakabsat no kasano nga nagbali. Nga daytoy dua nga putot ni sa kakabsat ket nagbalin nga dua nga nasyon. Akas kuna ni Hiuba ay tinagkakabsat. Jay inaudi ay tinabsat wenno jay inauna ag serbinto iti inaudi. Kasano? Mabaling ako na tayo ay tinagabsat. Namuti kabsat iti pakasiritan ni Esau. Inlako na ti bendisyon ti kinauna na. Nga daytoy mabasa iti Genesis iti chapter 25 iti verses 30 to 33 ay tinagabsat. Gaputa ditoy no kitan tayo no kasano ti panangilako ni Esau iti kinaunana. Ngamin, adjay ko na impad to ni Hiuba sakbay nga rumor digiti kakabsat nga kunana adjay inauna ag serbinto iti inaudi iti kasano kakabsat. Iti Genesis iti chapter 25 iti verses 30 to 33. Nga kasto iti mabasa tayo ay tinagakabsat.
Ket ni Esau kinunana ken Jacob dawat ken kang ikanak iti kanik ita gisado ang nalabaga. Tasika kapsuta gapuna anapanaganan iti Edom. Ket ni Jacob simmong bat ilakom kanyak ita ngamununa ti kinainuunam. Ket ni Esau kinunana adtoy ngan ni akmatay ket anya ti pakaipayan na kanyak ti saguday ti pannakaiyanak. So makita tayo dito'y kakapsat beten metlaing. Dijay kinakapoy, kinakapsot ni Esau kakapsat, mabisain, ket dijay ti rason no apay, ngayon lako na iti kinaunana ay tinagapsat. Iso nga ti kunana, anya nga ro, iti kapapayan na kanyak ti sagude, ti panakayanak, kuna ni Esau kakapsat. Ket dito'y nga makita tayo, iso nga imiso, dijay padto, inbaga, iti Diyos, ken ni Abraham, idi, tanda pa na iyan nakakapsat nga kunana metlaing, dijay inauna, agbalinto, agserbinto, iti inaudi. Ket napasamak ay tinakagabsat. Iso nga, ni Jacob ay tinakagabsat, kitan tayo no anya jijay kari. Iti Diyos kagabsat no anya. Kunana, iti kari iti Diyos ken Jacob. Iti Genesis, iti chapter 35, iti verse 10. Ket ti Diyos kinunana ken kuana, tinagan mo Jacob. Saan to matawagan ng tinagan mo Jacob, ngem Israel tinagan mo ton. Ket pinanaganan na iti Israel. Nga mabasa pa kakabsat iti Genesis iti chapter 46, iti verses 1 to 3. Ket nagluwas ni Israel agraman amin ako na. Ket dimmanon sa di Berseba. Ket nangipaay kadigiti datdaton iti Diyos, ket ni ama ng Isaak. Ket ti Diyos nakisao ken Israel kadigiti parparmata ti Rabi. Ket kinunana Jacob, Jacob. Ket isu kinunana adtuyak. Ket kinunana siyak ti Diyos ni Abraham. Di kaagbuteng asumalog sa Ehipto, taramiden kanto adakkel a nasyon sadyay. Dijay kakabsat aday ti dakkel a kari iti Diyos ken ni Jacob. Nga kunana pagbalinen kanto nga dakkel nga nasyon ijay Ehipto. Ket manipod ken Jacob ay tinakakabsat, naddaan iti 12, wenno sa nga 12 na nga anak, nga iso daytoy, iti mangbukel, iti Israel, nga mabasa, iti sibubukel nga kapitulo, iti Genesis, iti chapter 35. Ket ditoy, adirabsat, nabuangay, iti adu, nga kapututan ken kastameten, DJ ili, nga nasyon, manipod iti kapututan ni Isaak ay tinakagabsat. Ni Jacob ay tinakagabsat. Iso nga, DJ kari iti Diyos ken ni Jacob, nga kunana sumalog ka. Iti Ehipto, ket pagbalinin kanto, nga may sa nga dakkel nga nasyon. Ket daytoy ay tinabsat ket naaramid. Iso nga, ditoy, itatan ti pangrugyan ay tinabsat, DJ kari, DJ tulag ti kari, iti Diyos, manipod ken ni Abraham, ken kastamiten ken ni Isaak. Nga kunana iti Israel nagnaid iti Ehipto. Ket Israel nagnaid iti dagang Ehipto iti daga agusen. Ket ginunod da ti panang tagikwada. Kadigiti kukwa sadyay. Ket nagbunga da. Ket nagaduda unay. Dahiti adal tayo dinaminsan ay nakagabsat nga nadanagan ni Faraon. Apay. Gaputa nagalistong emado. Digiti Israelitas iti detang gagundaway. Nga daytoy mabasa tayo iti Exodus, iti chapter 1, iti verses 13 to 14. Ket ditoy ay tinakagabsat nga pinarparigat digiti Egyptios, digiti Israelitas, gapo, iti kinaalistong emado, digiti kapututan iti Israel. Di kadi, dijay kari iti Diyos ken ni Jacob ay tinakagabsat nga dakkel a nasyon, manipod iti Israel, natungpahal ay tinakagabsat. Kitaen tayo. Dijay kari iti Diyos ay tinakagabsat talagang na aramidin. Ket iti katungpalan na iti panagtagikwa iti bini ay tinakagabsat. Iso nga nagpatuloy ng emadu digiti Israelitas iti Ehipto. Ngem ditoy kagabsat kabayatan ti panagnaed digiti anak digiti Israel ijay ket ditoy met nga madanagan di Faraon. Iso nga tinarami di Faraon ay tinabsat pinarigat na ida. Ket ito'y nga nakita ken kastameten nga nakita ti Diyos, dijay rigat, digiti Israelitas, ket dijay manin nga nalagip na, daydi karina, ken ni Abraham
ay tinakagabsat nga agbalin nga nasyon nga kunana bilangim di kiti bitwen kunana nagabsat kas tanto ti kaado iti kapututam. Ya, iso nga natungpal deti tinabsat ngem deti nga gundaw at takit maparparigat iti Israelitas. Iso nga iti katungpalan ti panagtagikwa ti bin-i dagay ti Kanaan ket natungpal met ken ni Moises ay tinakagabsat. Inayaban ti Diyos ni Moises tapno iruwar nat Israel manipod Ehipto. Isu daytoy kagabsat dedi adal tayo. Iti sumagmamuno nga Domingo ay tinagabsat. Iti pinagyan digit Israelitas iti Ehipto almost 430 years nga mabasa iti Exodus iti chapter 12 iti verse 40. Ket ditoy ay tinagabsat nga inruwar ni Moises digit Israelitas. Ket ditoy nga DJ panagtagikwa DJ dagang Kanaan nga kas na ikari ay tinakagabsat ket tinungpal iti Dios. Gem iti nga kabayag kagabsat nga panagdaldalyasat da iti tanak ken kastamit nga agturong DJ dagang ikari ti Dios nga isudeti nga panangtagikwada ket ditoy nga adu iti inda nagpasaran kagabsat. Ket naaramid iti kalpasan ti papatay ni Moises nga adipen ni Hiuba, ani Hiuba nagsaok ni Josue nga anak ni Nun, akatulungan ni Moises, akunana, ni Moises nga adipen ko natayin. Tumagder ka nga rod ita, ket balasiwem deti Hordan, sika keniso amin deti nga umili. Iti daga isong itdekto kadakwada, kadigiti metleng anak ti Israel. Tito mong galdiso at idapan ti sakam, baddeken nanto, iti daga, dayta itdekto kada kayo akas insaok idi ken ni Moises. Mabasa dati kakapsat iti Josue iti chapter 1 iti verses 1 to 3. So dito nga gundawi kakapsat nakadanon da iti dijay kari di inkari ti Dios nga daga ay tinakapsat. Ket ditoy nga nakadanunan da ti daga ti Kanaan ket nagbibingayan da. Iti Josue iti chapter 14 iti verse 5 kas ni Hiuba imbilin na ken Moises kasta tinaramid digiti anak ti Israel ket biningay da iti daga nilaeng Levi ti awan bingay na iti daga. Iti Numeros iti chapter 18 iti verse 20 ket ni Hiuba kinunana ken Aaron sika awan to titawid mo iti dagada wenno awan to ti binglay mo kadakwada siak ti bagim ket tawid mo iti nagtetengaan digiti anak ti Israel. Isong dito nga gundaway ay tinagabsat an nabendisyonan amin akapututan wenno pagpagaraya iti daga. Gapo ken ni Kristo iti bin-i ni Abraham. Itatagabsat kitan tayon no anya DJ tulag ti kari nga isu idi nga pampanunuten ni Abraham DJ nga bin-i. Nga isunto detoy iti mamagkaykaysa kadigiti suamin ay tinabsat. Iti Galatia iti chapter 3 iti verses 8 ken 16 ket ti surat sigud nga impakpakita ti Dios palintegan nanto digiti hentil gapo iti pamati ipakpakunan ti ebanghelyo ken Abraham agunana mabendisyonan kanto ken ka digiti amin na nasyon ni ited nga rod digiti karkari ken Abraham ket iti kapututan na saan na akinuna kadigiti kapututan akaslag sao kadigiti ado no di may sa akunana iti kapututam nga iso ni Kristo. Iso nga, dahi ti tulag ti kari ni ti Diyos ken ni Abraham ay tinagabsat nga iso di jay bin-i ket daytoy ditiket nagtaod iti kapututan ni Abraham abay iten metlaing ken ni Apo tayo nga Yesu Kristo. Nga kunay ni iti Juan iti chapter 3 iti verse 16 takas talahon iti panagayat ti Diyos ti lubong inted na ti anak na bugbugtong tapno amin amamati ken kuana sana mapukaw no di katadabiyag na ngagnanayom. Daytoy itatakakabsat di tulag ti kari iti Diyos ken Abraham ket daytoy nga kari imay beten metlaing ken ni Apo Kristo ngisungem baon na nga kunana paingem kadagiti amin ngem mawat ken kuana inikkan na ida ti kalintegan nga agbalin nga anak ti Diyos kadigidjay amamati iti naganna. Manipod iti Juan iti chapter 1 iti verse 12. Iso nga addaan ti kalintegan iti tunggal may sagada tayo kakabsat nga agbalin nga anak iti Diyos bay itin ken Kristo ket ni Kristo
isu daytoy iti bini nga nagtaod iti kapututan ni Abraham. Pinagmaymaysa ni Kristo digiti Hudyo ken Hentil iti maymaysa a bagi. Iti Efeso iti chapter 2 iti verses 13 to 16, nga mita ken Kristo Jesus da kayo, nga idi adayo kayo iti Dios, na yesedeg kayo ken kuana gapu iti dara ni Kristo. Tayso ti kapya tayo, iso ana magkaykaysa kadigiti dua, ket dinuprak na ti bader ang mamaglasin idi, nga iso ti panaggurang-gura da, ket pinukaw na babaen ti lasag na, tilinteg digiti bilbilin, agraman kadigiti alagadin, tapno mamarswa ken kuana metlaeng ti may sa abaro a tao, kadigiti dua, nga ramiden na ti kapya, ket may kapya na idang agpadpada iti Diyos iti may sa abagi, gapo iti cross. Idinto a pinapatay na ti gurang-gura ken kuana iti cross. Ditoy ay tinangapsat nga idi tiyempo digiti amma ken kastamiten kadigiti mamadto kakabsat adda idi laeng iti dua nga rasa iti tao. Isu DJ Hentil ken kastamiten digiti Israelitas. Digiti Israelitas ng isu daytoy nga nakaikaryan DJ kari iti Dios ay nakakabsat, ket digiti Hentil isu digiti nasyon nga dayti ruar iti Israel. Digitoy nga Hentil kakabsat, maripartay ken makita tayo nga awanan Dios digiti nga agbiba kakaasid ay tinapsat. Isu nga agginginura digiti dua ng Israel ken kastamiten iti Hentil. Nga kunana diti teksto tayo kakabsat, gapu na laglagi penyo nga idinaminsan da kayo nga Hentil iti lasag, managan kay idi. Tidi pan nakakugit, gapu iti jay managan pan nakakugit iti lasag, nga ramid iti ima. Idi a tiyempo nga awanan kay pay ken Kristo, asaan kay amairaman iti pan nakipagilit Israel. Ket ganganet kayo iti mapapan ka digiti tulag ti kari, nga awan ti nanamayo ket adda kay diti lubong nga awanan Diyos. Kita nyo kakabsat. Ngem gapu ken ni Kristo ng isu daytoy iti tulag ti kari, iti Diyos ken ni Abraham, natungpal ay tinabsat beten ken ni Apo Kristo. Ket nagmaymaysa deti dua nga nasyon, beten iti cross ni Kristo. Gapu ta tinibasa iti Efeso iti chapter 2 iti verses 13 to 16, nga inkapya na idang agpadpada iti Dios iti maymaysa nga bagi, gapu iti cross. Kidinto pinapatay na tigurang-gura ken kuana iti cross. Ket diti pay kakabsat nga dagiti bilbilin ken alalagaden iti danatulag kakabsat diti pay nga inlansa iti cross. Ket kuna metlaeng iti may sa abagi. Dito iti pakikapyaan iti Hentil ken kastamiten digiti Israelitas, ket daytoy nga may nga bagi awan sa balino di iti iglesia. Nga kunamit laing Apostol Pablo manipot iti Colosas iti chapter 1 iti verse 24. Ita agragragsagag kadigiti sa gabay gapu kada kayo. Ket tultuluyek ti biyangko baben ti lasag ko ti agkurang pay kadigiti sinagaba ni Kristo gapu iti bagina nga iso iti iglesia. Isu nga babahen iti ebanghelyo ay tinagabsat ken kastamiten deti nga bagina Apo Kristo ng isu iti iglesia. Nga kunamit lang na Apostol Pablo manipod iti Roma iti chapter 1 iti verse 16, tadyak ibain ti ebanghelyo, tiso ti pannakabalin ti Diyos, ama ipa iti pannakaisalakan iti tunggal may sa amamati, umuna iti Hudyo, ken iti met Griego. Ditoy iti pagtaudan, iti pamati ay tinakakapsat. Iso nga ulitek, di jay may sa nga baging isu iti iglesia na Apo Kristo kakapsat, dito iti pagdadanunan, dito iti pagkikapyaan, iti tunggal may sa kadatayo. Tapos iti kasta agbalin tayo, nga anay, nga anak iti Diyos, taday ito iti dakilatulag, nga kari iti Diyos, ay tinapsat manipot ken Abraham, aging gana, kadigiti nga gundaway. Iti Roma, iti chapter 10, iti verse 17, iti kasta ti pamati, agtaod ti panagdenghig, ket iti panagdenghig, agtaod gapo iti saon ni Kristo. Isong iti ebanghelyo ay tanabsat, kas nadadal tinimun una, dito kit may panggawiti panakatay, panakitanim, ken panagungar ni Kristo. Kas tatay met kakabsat, di jay danom, numalagip yu diti adal tayo kakabsat nga danom. Isu daytoy, num about isaran di tao. Dito iti panakatay, panakitanim, ken panagungar, akas ken ni Kristo iti nabsat. Datayo, natetayon ka digiti basol, ket may tanem tayo ba iten ti nga danom,
Ket no, lumungaw tayo, baro tayo nga parswa, dahito iti panagungar ay tinabsat. Iso nga jay kuna na Apostol Pablo iti 1 Corinthians chapter 15 verses 1 to 4, ipalawag ko manen kada kayo kakabsat ti ebanghelyo ng kaskasabak kada kayo. Isumit nga inawat yo, isumit nga yan nyo as ititib care. Ket gapu ken kuana may salakan kayo. No ikutan nyo nga kang kanayo nga agnanayon ti saong ng kaskasabak kada kayo. Malaksi, numamati kayo abareng-bareng. Temunain nyawat ko kada kayo inawat kumit ani Kristo na tay gapu kadigiti basbasol tayo. Kas mayal lubo, kadigiti surusura, ket na itanim. Ket nagungar iti may katlong aldaw, kas mayal lubog, kadigiti surusurat. Iso nga, makiranod iti kari, babaen ti ebanghelyo, iti panagtulnog, iti bautisar, ay iti nagkakapsat na dumdumgi. Ngakuna na Apostol Pablo manipot iti Roma, iti chapter 6, iti verses 3 to 5, di kay ammo aya, datayo amin na nabautisaran ken Kristo, nabautisaran tayo, iti papatay na itanem tayo nga rod, anay kanunong ken kuana, gapo iti kwan nakabautisar, iti patay, tapno kas ti panagungar ni Kristo, kadigiti natay, gapo iti dayag ti ama, kastamet magnatayo kum iti baro a panagbiag. Tanong na kanunong tayo ken kuana, iti kasping ti papatay na, may ranod tayo tumit ken kuana, iti kasping, iti panagungar na. Dahil ito'y kakabsat iti dakkela kari, iti Diyos, iti tunggal may sakata tayo. Ngaguna na Apostol Pablo manipot iti Galatia, iti chapter 3, iti verses 27 to 29, tadagop yan nabautisaran ken Kristo, inkawesyo ni Kristo. Ken kuana, awan ti Hudyo ken Griego, awan ti adipin, wenno agwaya-waya, awan lalaki, wenno babayi, tada kayo amin may maysa kayo ken Kristo Jesus. Ket no tao na kayo ni Kristo, da kayo nga rod ti kapututan ni Abraham ngagtawid kas iti naikari. So nga, datayo ay tinakakapsa. Di tayo kumangarod sayangin. Di jay impay ti Diyos, ngagundaway ti tunggal may sa kadatayo, nga makirano di jay kari iti Diyos ti tunggal may sa kadatayo. Agtawid tayo di jay kari ni iti Diyos ken Abraham ay tinakakapsat. Gapot agapukin ni Kristo, datayo, ket may ranod tayo, dijay nga kari. Iso nga, sigon tinilawlawag, iti ada, manipod iti nasanto na kasuratan, iti Biblia. Iti tulag ti kari, ken Abraham, ket pariti suami na mamati, babaen, ken ni Kristo. Iti 1 John, iti chapter 3, iti verse 1, kitayan nyo no anya kita ti ayat tinsagot kada tayo ti ama. Tapno managan kay anak ti Diyos, ket anak na tayo nga rod, gapu ito'y, ti lubong saan na tengam ammo, gaputa iso, saan na nga naamuan. Iso nga, ulite kakapsa, saan tayo kumasayangin tinted ti Diyos, agundaway, iti tunggal may sagada tayo. Ket sapel ako makakapsa, agbalin tayo, ken kastamitin, nga ikante ti importansya, dijay, panagtulnog, ket it panagtulnog iti bautisar, tapno iti kasta, makirahanod tayo di jay kari ngempay iti Diyos iti tunggal may sagada tayo ay tinakakabsat. Alawin, mapanmanen iti oras tayo ay tinakakabsat ket sapel aguma ni Apo Diyos iti kangruan ng mga bendisyon di tunggal may sagada kayo ket agpatpatuloy tayo kakabsat nga agadal kadigiti nasanto na sa aso iti Apo ket uliti kiti agyaman ti tunggal may sagada kayo nga sharers, listeners ken watchers kita iti nga FB Live ti tunggal iti numoy ti biyang kiti batik, itinimbang nga oras, iti tunggal may sagada kayo wherever you are in this part of the world. Stuya pagayam yo, Medibaldes Batangan, manipot iti San Marcelino Dingras, Ilocos Norte. Nimbag, nga aldaw, ti tunggal may sagada kayo.